Иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәеи актуалра зҵоу атемақәеи ҳарзааҭгылоит адырраҭара «Амчыбжь» аҟны. Абзиара шәымаз. Абасала, уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит. Мрагылара ааигәа аконфликт ӷәӷәала аизҳара иаҿуп. Атәыла адәныҟатәи ашәарҭадара аԥҵара залыршахом аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара ҳмоур. Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа иҿцәажәара. Аԥсуаа жәытәнатә аахыс еимырдоз атрадициа ашәарыцара. Иахьа ишақәнаго ҳақәныҟәома? Адырраҭара анҵамҭа ҷыда. Аиқәыларақәа, ашәарҭадара азҵаарақәа, аекспертцәа ргәаанагара. Ажәабжьқәеи ахҭысқәеи рыла иҭәыз ииасыз амчыбжь ахҳәаа. Абарҭ егьырҭ атемақәа ҳҭыжьымҭаҿы. Ииашәымган. Мрагылара ааигәа аконфликт ӷәӷәала аизҳара иаҿуп. Жәабранмза 28 рзы Израиль еиду Америкатәи Аштатқәеи Иран иаҿагыланы мҽхакы ҭбаала арратә операциа ахацдыркит. Дональд Трамп иазгәеиҭеит аоперациа ишацҵахо Тегеран аиадертә программа ашәарҭара аԥыхразы. Официалла ишьақәырӷәӷәан Иран аԥыза хада Али Хаменеи иҭахара. Иран аҭак ҟанаҵеит хара имгакәа, арегион аҿы иҟоу Америкатәи абазақәеи Израильтәи адгьыл ҵакыреи аракетақәа рыжәырҵеит. Иҟалеит иҭахаз. ООН ашәарҭадаратә хеилак аилатәара мҩаԥнагеит иаарласны. Европатәи Аидгыла агәҭынчымра ду аанарԥшуеит, макьана аҭагылазаашьа шыуадаҩыц иаанхоит. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра мрагылара ааигәа имҩаԥысуа ахҭысқәа ирыцклаԥшуеит. Израиль еиду Америкатәи Аштатқәеи Иран иахьажәлаз инамаданы ишьақәгылаз аҭагылазаашьазы агәҭынчымра аанарԥшуеит. Аусбарҭа аинформациала, аескалациатә зонаҿы Аԥсны атәылауаа рҟынтәи адҵаларақәа ыҟамызт. Уахь иҟоу рхыԥхьаӡаразы ишьақәырӷәӷәо адыррақәа ыҟам. Урыстәылатәи рколлегацәеи дареи аимадара рыбжьоуп, дара иҟарҵаз адыррақәа ҳасаб рзуны, аҭагылазаашьа ахылаԥшреи иаауа аинформациа анализ азуреи иацҵоуп ҳәа аанацҳауеит адәныҟатәи аусқәа рминистрра. Адунеи зегьы аҿы ишьақәгылаз агеополитикатә еибах-еибафарақәа ҳармылаӡҩырц, имҩаԥысуа ахҭысқәа ӷәӷәала анырра ҳарымҭарц, иахьа илхны иҳамоу астратегиа ҳақәныҟәароуп. Раԥхьаӡа иргыланы, адәныҟатәи ҳшәарҭадара арӷәӷәаразы ихадараны иҟоуп аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа. Адунеи аҿы имҩаԥысуа ҳбоит, зехьынџьара ҭынчрам, имҩаԥысуа апроцессқәа ҳаргьы, жәаҳәарада, анырра ҳарҭоит. Ари аҭагылазаашьаҿы ҳара адәныҟатәи ҳшәарҭадара аҵыхәтәанынӡа иҭышәынтәаланы иҟоуп ҳәа ҳазҳәаӡом. Убри аҟнытә, ахыхьчаразы лшарақәас иҳамоу иахьа, стратегиас иҳамои? Иахьа, аиаша азыҳәаны, аҭагылазаашьа даараӡа иҭышәынтәалаӡам. Арратә политикатә ҭагылазаашьа Аԥсны акәша-мыкәша ишыҟоу зегьы иаҳбоит. Иаҳбоит иахьа Урыстәыла иаҿагыланы иеибашьуа аҳәынҭқаррақәа, иара Европа, нас Америка, зегьы-зегьы хықәкыс ирымоу, хықәкыс ирымоу акызаҵәык ауп, Урыстәыла аҭагылазаашьа, Урыстәыла амчқәа рыркәадара, иара аҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа арԥсыҽра, насгьы Урыстәыла хықәкыс иамоу абри аиааира аҵыхәтәанынӡа иазнамгарц, ирызнамгарц убриоуп хықәкыс иаҳараӡак ирымоу. Уи ирымоу ахықәкы анагӡара азыҳәан иахьа рхы иадырхәо, нас, аинформациатә ҭагылазаашьоума, иара ус арратә ҭагылазаашьоума, уаанӡа нас ари хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа ианалагаз аибашьра, иара иҷыдоу арратә операциа, усҟан нас иҵегьы рхы ныӡго-ааӡго, нас иҟан убри аҩыза аҳәынҭқаррақәа иаартны Урыстәыла иаҿамгылоз, аха иахьа аҭагылазаашьа даараӡа аҽарҭбааит, нас иаҿагыло рацәахеит, иаартны имҩаԥырго аполитика иаҳбартә еиԥш аҭагылазаашьа ҳамоуп. Нас ҳара ишаҳныԥшуа, ҳара зегь раԥхьаӡа ишаҳныԥшуа ҳәа иазгәаҭан исҳәарц исҭаху иахьа, нас ҳара аибашьра нас ҳалахәуп, ҳабџьар мыҷқәа, ҳауаажәлар, Аԥснынтәи ицаны иеибашьуа аҷкәынцәа даараӡа ирацәаҩуп, зыԥсҭазаара иалҵуагь даараӡа ирацәаҩуп, уи даараӡа ааха дуӡӡоуп ҳа ҳзыҳәан, иаҳныԥшыртә еиԥш иҟоуп, избанзар зегь иреиӷьу аҷкәынцәа, аибашьцәа уа нас ицаны Урыстәыла, нас Аԥсынтәыла аизыҟазаашьа еилызкаауа аҷкәынцәа Урыстәыла ахьчаразы рхы ақәырҵоит. Егьыс, нас иҵегьы ҳзазааҭгыларц исҭаху ҳара ҳастратегиа ҳәа нас зҵаарас иқәшәыргылаз ииашан иқәшәыргылеит, иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны Ахада ашықәс, ицаз ашықәс анҵәамҭазы Жәлар Реизарахь иҟаиҵеит аашьҭра, иара уи ашьҭахьгьы абыржәы аабыкьа аԥсуа телехәаԥшраҿы нас ажурналистцәа иқәдыргылаз азҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит, уи азҵаарақәа усгьы шамахамзар ицәырӡӡом, уи азҵаарақәа ицәырҵуа зегьы нас иахьа иҟоу апроблемақәа, иҟоу ҳакәша-мыкәша, ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа, адәныҟатәи аҭагылазаашьа иахылҵуа азҵаарақәа роуп. Убри аҟнытә Аԥсны Ахада ҳауаажәлар нас ираҳартә еиԥш, еилыркаартә еиԥш, ирҭаху еилыркаартә еиԥш, иара аԥсышәа лоума, урысшәа лоума, нас аҭакқәа ҟаиҵеит. Иара уаҵәҟьа иазгәаҭан даараӡа, нас, хырхарҭа хадараны ииԥхьаӡо, хырхарҭа хадараны ииԥхьаӡо ҳәа, нас уа ихадам ҳәа акагьы ыҟаӡам, зегь хадоуп, зегь хадоуп, избанзар аҳәынҭқарра ҿыц аргылараҿы иахьа уажәтәи аамҭазы иҟоу шыҟоу ала даараӡа имариаӡам аамҭа ҳҭагылоуп, убри аҟнытә даараӡа ҳаиҿаҳаны, ҳацклаԥшны, абри Урыстәылеи ҳареи ҳабжьара иҟоу аиқәышаҳаҭрақәа, иара арратә еиқәышаҳаҭроума, иара аекономика аганахьала, аидеологиа аганахьала, акультура аганахьала, абарҭ аиқәышаҳаҭрақәа ишахәҭоу аус рыдуланы ԥхьаҟа ицалатәуп. Имариаӡам аҭакԥхықәкра Урыстәыла аганахь иагаз 2008 шықәса рзы Аԥсны азхаҵара. Уи имариаӡамызт усҟантәи аамҭазы, избанзар усҟан нас еиҳа аҭагылазаашьа, аизыҟазаашьа атәым ҳәынҭқаррақәа рҿы Урыстәыла нас ҽакала иҟан, иахьа уи ҽакала иҟоуп, аха усҟан аамҭазы Урыстәыла ирҿаркуаз, нас ирҿагылан ирҳәақәоз азҵаарақәа ицәырыргоз даараӡа ирацәан. Убри нас акагьы иамыхәаԥшыкәан абри азҵаара абас иӡбуп. Убри аҟнытә сара сгәы иаанагоит ихадараны зҵаароу ҳәа иахьа Аԥсни ҳауаажәлари ҳара ҳполитикцәеи рҿаԥхьа. Ҳполитикцәа иҟоуп иахьа аоппозициаҿ иҟоу, ҳполитикцәа ыҟоуп иахьа аҳәынҭқарраҿ иҟоу, абри ҳаҩныҵҟатәи аполитика, ҳаҩныҵҟатәи аҭагылазаашьа ианымԥшуазароуп ҳадәныҟатәи иахьа иҳамоу аизыҟазаашьа. Иаҳҳәап, абыржәы нас Урыстәыла ҳахәаԥшуазар, абри аинтернет сетқәа, нас, ԥыҭк ааныркылеит, аус зымуа ыҟоуп, избанзар, ирбоит абри аинтернет ресурсқәа рыла атәым ҳәынҭқаррақәа рхы иархәаны иҟарҵо аҩныҵҟатәи абри аидеологиа иаԥырхагахарц, аҩныҵҟантәи аҭагылазаашьа ԥхасҭартәырц даараӡа рхы иадырхәоит. Убри аҟнытә ҳаргьы, нас, сгәы иаанагоит, аҩныҵҟа иҳамоу иахьа аҭагылазаашьа даараӡа иазҿлымҳаны изыхәҭоу амчратә структурақәа роума, егьырҭ аспециалистцәа роума, абри азҵаара уаҩҵас иазнеироуп. Иахьа ҳаҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара иабзоурахоит адәныҟатәи аҭагылазаашьагьы, адәныҟатәигьы ҳаизыҟазаашьагьы, избанзар, шаҟа ҳаицҿакны, ҳажәа еиқәшәаны иҟоу аҭагылазаашьа ҳазхәыцны ҳаназнеилак, сгәы иаанагоит, аԥхьаҟагьы аҩныҟатәи аҭагылазаашьа уаҩҵас нас ииашаны ҳаԥсадгьыли ҳауаажәлари ирыхәо иҟалоит ҳәа. Акыр шықәса раахыс Қырҭтәыла Аԥсны аганахьала имҩаԥнаго аполитика аҽаԥсахӡом. Уи иаанагома аҩбатәи афронт аартра агәаӷьра аадырԥшуеит ҳәа? Ишыжәдыруа еиԥш, Қырҭтәылеи Украинеи реизыҟазаашьа абри асовет мчра анхыбгоз аамҭа инаркны зегьы иаҳдыруеит. Нас иҷыдоу аоперациа ианалага Урыстәыла, Қырҭтәылагьы нас ус хылаԥшрада иаанырмыжьырц атәым ҳәынҭқаррақәа, Европа, насгьы Америка ирылшоз зегь ҟарҵеит Қырҭтәылагь аибашьра иаларгаларц. Ишаҳдыруа еиԥш, Қырҭтәыла аҩныҵҟа имҩаԥысуаз еиуеиԥшым амитингқәа роума, ажәлар реизароума, нас ирыдыркылоз азакәанқәа ирҿагылан, Евросоиузгьы, Америкагьы ирылшоз зегь ҟарҵон иахьа Қырҭтәылаҿы ахадара зуа аиҳабыра рықәгараз. Хықәкыс ирымаз акы заҵәык акәын. Аха иахьа Қырҭтәыла иахагылоу аҳәынҭқарра аиҳабыра рықәгара, нас ирҭахыз ауаажәлар ахадарахьы рнагара, нас абри хықәкыс ирымаз аибашьра аартра акәын. Аха ишаҳбо еиԥш, иахьа Қырҭтәыла ирылшоз зегь ҟарҵеит, амчратә структурақәа уи иазгәаҳамҭар, иагьа иаҳгәамԥхозаргьы, иазгәаҳамҭар ауӡом, иаҳбоит, иҳаҳауеит, амчратә структурақәа рыла, дара иахьа аҳәынҭқарра иахагылоу рыла ирылшоз зегь ҟарҵеит, абри аҭагылазаашьа, дара Европеи Америкеи ирҭахыз, хықәкыс ирымаз аус анагӡара Қырҭтәыла ирмуӡеит. Нас ишазгәасҭоз еиԥш, азҵаара Аԥсны атәы уи нас џьаргьы имыӡӡеит, уи азҵаара шықәгылац иқәгылоуп, Қырҭтәыла иахьагьы нас уи азҵаара иалацәажәоит, Урыстәылеи дареи реизыҟазаашьаҿы нас иаартны иахьырҿамгылаз, иаартны абри аибашьра рхы ахьаладмырхәыз дара, нас уи еиҳараӡак хықәкыс иамоу дара рполитика абри Аԥсни Қырҭтәылеи реизыҟазаашьа арҽеира, Аԥсны азҵаара аӡбароуп еиҳараӡак нас дара иззыхиоу. Иахьагьы иаҳбоит, џьара еицәажәарак ыҟазар Урыстәылеи дареи рыбжьара, азҵаара Аԥсны инадҳәаланоуп ишалаго азҵаарақәа зегьы. Убри аҟнытә ҳара иахьа иҳамаӡам азхаҵара Қырҭтәыла аганахьала, иҳамоуп азхаҵара дуӡӡа Урыстәыла ду аганахьала. Урыстәыла ҳәынҭқарра ду иҳамоу аиқәышаҳаҭрақәа, уаанӡа ишысҳәаз еиԥш, еизырҳалатәуп. Қырҭтәыла аганахь имҩаԥгатәу аполитика ҳаргьы илашаӡаны еилаҳкаауеит. Уи нас аҳәаақәа рырӷәӷәара, аҳәааҿы имҩаԥысуа ахҭысқәа, иахьа Урыстәылеи Аԥсынтәылеи рыбжьара иҟоу аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны имҩаԥысуеит. Иахьа аҩныҵҟа иҳамоу аҭагылазаашьа иахәаԥшны иҵегьы абри аганахьала аусура аҭахуп, ахырӷәӷәара аҭахуп, арбџьаратә мчрақәа уаҩҵас ишахәҭоу, ианаамҭоу, нас аҭагылазаашьа Аԥсны аҽаԥсахыр, нас ишахәҭоу иахаҵгылартә еиԥш аҭагылазаашьақәа еиҿкаалатәуп. Аха убри аан уажәы мраҭашәара иҷыдоу арратә операциа имҩаԥысуа рхы иархәаны еиҭа Урыстәыла иақәыӷәӷәарц иаҿуп, Қырҭтәыла атерриториалтә дгьылқәа ыргьежьтәуп ҳәа. Уи иаанагома ҳара ҳхьыԥшымра ашәарҭара иҭагылоит ҳәа? Ҳхьыԥшымра ашәарҭара иҭагылаӡом, избанзар ҳара ҳазхазҵаз Урыстәыла аҳәынҭқарра илнахыз амҩа, иҟанаҵаз азхаҵара, сгәы иаанагоит, уи баша-маша иҟамлаӡеит. Урыстәыла дуӡӡа ирыдыркылаз абри аҩыза азхаҵара иаҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа, адҵақәа нагӡаны иҟалоит ҳәа. Ари зыӡбахә шәҳәаз азҵаарақәа зегьы напхгара ззыжәуа Жәлар Реизараҿы акомитет аҿы шәалацәажәозар акәхап уаҟагьы. Урҭ рҟынтә еиҳа ихадароуп абри, иахьа ицәыргатәуп, иалацәажәатәуп ҳәа ишәыԥхьаӡо арбану? Хықәкыс иҟоу, иамоу акомитет, Аԥсны азакәан иҳадаҳкылахьоу, аибашьра аанҵәазар, Аԥсны Жәлар Реизара ирыдыркылаз азакәанқәа рынагӡара, ахылаԥшра, насгьы иара хаҭала скомитет иаҵанакуа ахырхарҭақәа русқәа, рпроблемақәа рыҩныҵҟа иҟоу иҵегь инырҵаулан, иҭбааны еилаҳкаартә еиԥш апроблемақәа ацхыраара ахьырҭаху, абас азҵаарақәа рызнеира ҳаҿуп, убри нас ҳазыхиоуп. Исҳәоит, нас иҟоу, шыҟоу аҭагылазаашьа, абри ԥшьышықәса рыҩныҵҟа, есышықәса, шықәсык аҩныҵҟа ҩынтә-хынтә иарку аилатәарақәа мҩаԥаҳгоит амчратә структурақәа рҿы, атәылахьчара аминистрраҿы, избанзар иҟоуп азҵаарақәа иахьа, нас аԥхьатәи азҵаараҿ ишазгәаҳҭаз еиԥш, даараӡа аҭынчымра ҳзаазырԥшуа азҵаарақәа. Убри аҟнытә иахьа иазгәоуҭартә еиԥш иҟоуп абри атәылахьчара аминистрра ҳәа иаҳгозар, абри аҵыхәтәантәи ашықәсқәа, нас иҵегьы рбиуџьет иацаҳҵартә еиԥш аҭагылазаашьа апарламент аҿы, Жәлар Реизараҿы еиҿкаахеит. Иззеиҿкаахазгьы хықәкысгьы иамаз, нас, убриоуп, абри, нас, иахьатәи ицо аибашьра, ҳакәша-мыкәша иҟоу аҭагылазаашьа, нас иҿыцу атехнологиақәа, иҿыцу иахьа аибашьра шцо, иҿыцу, нас аибашьыгатә маҭәахәқәас рхы иадырхәо, абри зегь баны, нас аспециалистцәа рзыҟаҵара, насгьы иахәҭоу аибашьыгатә, нас хырхарҭақәа рзы рырҽеиразы абри азы аус адулоуп, иҟоуп, нас уи иҵегьы Амодернизациоуп шәызҿу. Амодернизациа, иҵегьы инарҵаулан, инарҭбаан, аҭак шәоурц шәҭахызар, иахьынӡалшо ҳәа сгәы иаанагоит, дара арратә министрра аҭак иаҳа иҟарҵап, аха сара абыржәы нас иахьынӡахәҭоуп ҳәа, иахәҭоуп ҳәа иахьынӡасыԥхьаӡо абри аҭак ҟасҵоит, ахаҵгылара ҳарԥшуеит, азҵаарақәа ицәырҵуа рыӡбара еснагь ҳазыхиоуп. Иара уи адагьы, нас, аҩныҵҟатәи аминистрра аусураҿы иахьа аус здаҳулаз апроектқәа маҷӡам, иара анаркотикқәа ирызкны, иара абџьар азакәан, иазкны, избанзар, ишыжәдыруа еиԥш, аҵыхәтәантәи аамҭазы аҭагылазаашьа Аԥсны аҩныҵҟа даараӡа акриминоген ҭагылазаашьа ҭышәынтәалоуп ҳәа уҳәар иашахаӡом, ус сгәы иаанагоит, избанзар, абри ишаҳбо еиԥш, ауаа абџьар ахархәара рхы иахьадырхәо, ауаа хьеизо, ауаа рыԥсы ахьыршьо аҭыԥ аҿы абри абџьар ахархәара рацәахеит. Убри аҟнытә аҩныҵҟатәи аминистрра, апрокуратура, ашәарҭадаратә маҵура, ашәарҭадаратә хеилак, еиуеиԥшым аизарақәа, иарку аизарақәа мҩаԥаҳгахьеит, иҳамоуп нас дара рҟынтәигьы еиуеиԥшым азҵаарақәа, еиуеиԥшым апроектқәа абри аҭагылазаашьа арҽеира азыҳәан. Иахьынӡахәо абри иҳадаҳкылараны иаҳҭаху апроектқәа, иара абџьар иазкноума, иара анаркотикқәа ирызкноума, иахьынӡахәо ҳазхәыцны, анализ ҟаҵаны, аԥхьаҟа абри азҵаарақәа цәыраҳгоит ҳәа сгәы иаанагоит. Актәи ааԥхьараҿы иҳадаҳкылахьеит абџьар иазкны азакәан, абыржәы нас ицоит иҵегь аилацәажәарақәа, арҽеирақәа, нас аҵыхәтәаны иахәҭоу азҵаара ишахәҭоу ҳазныҟәап ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс азҵаарақәа рацәоуп, аҩныҵҟатәи амилаҭ шәарҭадара азҵаарақәа роума, егьырҭ азҵаарақәа, ицәырҵуа азҵаарақәа, аҩныҵҟатәи аполитикатә ҭагылазаашьа рхылаԥшра ааҳарԥшуеит. Аԥсны ашәарыцара акрызхыҵуа традициоуп, аха иахьа акультура иахәҭакны мацара акәымкәа, ӷәӷәала ахылаԥшра зҭаху усуп. Ашәарыцаҩцәа иашақәа агәҭынчымра рызцәырҵуеит, избанзар, закәан шьаҭада аԥстәқәа рышьра, уи аилагарадагьы атәыла аекосистема ашәарҭара иҭанаргылоит. Атема ҭырҵаауан ҳкорреспондентцәа. Ҳреспубликаҿы ашәарыцара асезон шамахамзар нанҳәамза аҽеиҩшамҭа инаркны 60-рамза нҵәамҭанӡа имҩаԥысуеит. Аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи зегьы рзы хазы-хазы аҿҳәарақәа шьақәыргылоуп, аха арҭ аԥҟарақәа ирықәымныҟәо рацәаҩуп ҳтәылаҿы, рҳәоит Аԥсны ашәарыцаҩцәеи аԥсыӡкыҩцәеи реидгылаҿы. Аԥҟарақәа иалазго хәыҷык, нас, апроблема ҳамоуп, зегьы ижәбоит. Аконтроль хәыҷык ааҵара ицәгьоуп, избанзар, ирацәаҩуп, ирацәаҩхеит аԥҟара иалазго. Рхы ҭалар ауп, арҭ зегьы аконтроль узрыҭаӡом. Ус ҳрацәажәеит, ирабжьаҳгеит, ҳрацәажәеит, аха иауӡом, ишаҳбо ала, иамуӡеит ус аус. Избанзар, 15 шықәса, 16 шықәса зызхыҵуа инаркны иреиҳау роума, ирацәаҩхеит. Нас аԥсаатә анаалак, зехьынџьара иаҟаӡам, ҭыԥ-ҭыԥла иҟоуп. Убри аҭыԥқәа рҟны ашәарыцаҩцәа, ашәарыцаҩцәа ҳәангьы узыҳәаӡом, нас абџьар зку ауаа рацәаҩхеит. Ижәбон, пеликан нымхеит, афламинго нымхеит, изакәу рыздырӡом, абџьар кышьа рыздырӡом, проблема ӷәӷәа Аԥсынра ҳҭагылоуп, ашәарыцара аганахьала уҳәозар. Аԥышәа змоу аиҳабыратә абиԥара ирыҵанакуа ашәарыцаҩцәа рыдагьы уи аҿаргьы азҿлымҳауп. Ҳаамҭазы ашәарыцара зҭаху рхыԥхьаӡара иацлоит, убри аан урҭ иахәҭоу ашәҟәқәа зынӡаскгьы хырҩа рырҭоит. Азин рымаӡамкәа ашәарыцара иҭыҵуеит. Аԥсуаа ҳҿы ашәарыцара абиԥарала еимырдоз традициан, уажәгьы ус иҟазароуп. Ҳара ашәарыцара ҳаналагоз, ҳара, сара сықәлацәа, урҭ иреиҳабацәоу уҳәозар аҿар, нас аиҳабацәа ирҭыҳҵаауан, нас ала бзиа ныҟәызго, абџьар бзиа ныҟәызго, убырҭ ирҿуҵаауеит, аха уажәы хәыҷык ҽакала, уажә зегьы, нас, иааухәар ауеит имарианы, нас ашәарыцара иаҳа имариахеит, убри аҟнытә сгәы иаанагоит убыс, убригьы нас хәҭаҷк еиԥш, убригьы, убри азыноуп убыс изаалаз, иаҳа имариахеит, амагазин уҩналан, нас афонарь роуит, нас, сыздырам, ҳара ҳанҿаз аиҳабацәа ируӡомызт, абџьар ҳкыр руӡомызт, нас, ма ҳанрыццоз, усҟан иауан арҭ 15, 16 шықәса зхыҵуа ахәыҷқәа ирымшәаӡакәа абџьар рыҭан, акышьагьы, аартышьагьы рыззымдыруа рацәоуп, абџьар аԥстәи аԥсаатәи ада иҵегьы аԥырхага узнаур ауеит, убригьы хәыҷык ирзеилкааӡом. Ԥышәа ду змоу ашәарыцаҩцәа, аиҳабацәа хәыҷык ргәы каҳаны иоуп ашәарыцара аныҟәара иаҟәыҵраанӡа инеины иоуп. Избанзар, иара аҩныҵҟатәи азакәан, ашәарыцаҩ изакәан аҩныҵҟатәи убригьы иаҟаӡам, изакәугьы рыздырӡом. Убри хәыҷык аус адулатәуп. Аспециалистцәа иазгәарҭоит абраконьерцәа рҿагылара акомплекстә знеишьа шаҭаху, аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра, апатрульқәа рымҩаԥгара, ахара аԥсадыршәара. Ҳаамҭазы иҟоу ақәҵара арӷәӷәара аҭахны ирыԥхьаӡоит дара. Уи азы Жәлар Реизарахь ашәарыцаразы азакәан азырхиаразы аилацәажәарақәа мҩаԥыргоит. Азакәан аҟаӡам макьана. закон об охоте ҳәа иаҟаӡам, иҟоуп апостановление. Убри азыҳәаны азакәан ҿыц ҭыжьтәуп. Азакәан ҿыц аҭыжьра азыҳәан аԥышәа змоу ашәарыцаҩцәа, нас комитет экологии, Министерство внутренних дел, абыс зегьы ҳаилацәажәаны адепутатцәа ацхыраара шәаҳҭоит рҳәеит, абыс азакәан аҿыц ҟаҵатәуп. Ҳара ҳорганизациа аганахьала уҳәозар, иаҳхьаҳархәыр ауеит, абилеҭ рымаҳхуеит. Абилеҭ змам ауаҩы, членский охотничий билет ҳәа изышьҭоу измам ауаҩы дшәарыцар ауӡом. Аха уи иахьа ишаҳбо еиԥш аус ауӡом, избан акәзар, абри аҩыза ахәымгақәа ҟазҵо, аахазҭо, шьурҭгьы абилеҭгьы рымаӡам, убыс ауп ишышәарыцо. Убри аҟынтә ахьырхәра азакәан ҟаҳамҵакәа, уи нас Министерство внутренних дел ижәбозар, аус адырулеит, акомитет екологиагьы аус адулара иаҿуп, аха хәыҷык ҳахьӡаӡом. Аекологцәа ааԥхьара ҟарҵоит ашәарыцаҩцәа рахь аԥҟарақәа ирықәныҟәаларц, ҳтәыла иуникалтәу аԥсабара рыхьчаларц. Аԥсны абнақәеи аԥстәқәеи аԥхьаҟатәи абиԥарақәа рԥыгаларазы араҟа иаҭахуп зегь ҳажәа еибыҭан аусеицура, рҳәоит дара. МВД аусуцәагьы аус руит, ашәақьқәа рымырхуа, егьиуа, ианыҟамло, ишыҟамло, азин змам, измам, аршаҳаҭга ишәақь иара ишитәу, егьи абри зегьы, убри зегьы ирыӷәӷәатәуп, ҳҽеибыҭан зегьы. Аекологцәа рымацара ари ҳадыжьлан аус ҳзауам, избанзар ҳалшарақәа маҷуп. Ршәақьқәа ирку жәбар, абна дахьтәоу километрак рнеиҳаны ибоит иишьыша, уи ашанс амаӡам аԥсы ҭаханы иҟаларц. Насгьы уажә иҟалаз аҿыц, анкьа са исымбаӡац алақәа рыман ашьха икыдло, ари аҳәарԥса руа иҵоу, нас хәыҷык аҟашәа азыҳәан имаџьанхеит, хыхь асы анлеи, абрахь абнақәа рахь иааит. Абнақәа рахь ианааи, арҭ шәарыцацәа рлақәа рыманы иршьыз ршьит, егьи агәы ҭҟьаны иҟанаҵо ззымдыруа убыс иқәхоит, уи аԥсы ҭахаргьы, наҟ аԥсабара иахәаҳәан акагьы алҵӡом. Убри азыҳәангьы убри нас хәыҷык рхы-ргәы ирҭаԥшны ишахәҭоу убыс иадгылар цәгьамызт, ауаа шәарыцара бзиа избо хәыҷык аиашарахь икылсыр бзиан. Ашәарыцара азин ыҟам аԥстәқәа анҿио аамҭазы аҳәарԥсаррақәа иҷыдала ихьчо аԥсабаратә ҵакырақәеи рҿы, иара убас ауаа ахьынхо аҭыԥқәа рааигәара. Зеиԥш ыҟам, насгьы ашәҟәы ҟаԥшь иану ахкқәа ӷәӷәала ихьчатәуп. Аспециалистцәа агәҭынчымра рызцәырҵуеит, избанзар аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи ианаамҭам рышьра атәыла аекосистема ашәарҭара иҭанаргылоит. Иҿиаӡом, арҭ ахәыҷқәа нарзыԥшу ашәарыцара ҟалаӡом. Усҟан хәыҷык иргьаманы иҳәны, игьамала иҳәны, рыфатә, рыжәтә, егьи аԥсабара абна иҵоу убри зегьы иара атәы аҭахуп. Ари алақәа уман уанрылалак, ишԥаҟало ари, аԥсабара иахәо иҟалаӡом. Абри рдырроуп ашәарыцара рҽазку ауаа. Аекологцәа иазырыԥхьаӡоит Аԥсны ашәарыцара аамҭа ркьаҿтәуп ҳәа. Усҟан ашәарахқәеи аԥсаатәқәеи хәыҷык еинылоит, аԥсабара аԥсы еивнагоит ҳәа агәаанагара рымоуп дара. Абыржәы убри азы аилацәажәара цоит, хәыҷык ирыӷәӷәатәуп ашәарыцара аусқәа ҳәаны, иркьаҿтәуп ашәарыцара аамҭақәа ҳәа, убри азы макьана аконсультациақәа ҳарҿуп, наҟ-наҟ ишыҟало сыздырӡом, аӡә дақәшаҳаҭуп, аӡә дақәшаҳаҭӡам, аха аекологцәа ус рхәыцуеит, ирӷәӷәатәуп ҳәа. Аԥсны аԥсабароуп ҳазку зегьы. Аԥсабара зҭаху зегь роуп, ажәлар зегьы аԥсабара рҭахуп. Аԥсабара ҟамлар, ҳамшынгьы ҽеихаӡом, иааиуа ҳасасгьы атурист захьӡу убригьы дааӡом. Ари дахьааиуа аԥсы шҭоу акы ибарц иҭахуп. Хәыҷык акультура ду улаҵәароуп, аԥсуара. Убрахь ҳхы хәыҷык абри ҳабацәа, ҳабдуцәа ишыҟарҵоз убрахь ҳхы нарханы хәыҷык ҳазхәыцыр, убри бзиахоит ҳәа сыҟоуп. Иҳәатәуп, ҳаамҭазы аспециалистцәа аус шадыруло изакәанымкәа ишәарыцо ирыдырҵо ахараԥса ахә ашьҭыхра. Ажәакала, аекологцәеи ашәарыцаҩцәеи иашақәеи ргәаанагарақәеи еиқәшәоит. Аусеицура иалҵшәахоит Аԥсны иуникалтәу абнақәеи аԥстәқәеи реиқәырхара. Асмаҭ Гәыниаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, ҷыдала Амчыбжь азы. Есымша ашьашәара ҟалоит нанҳәамза 19 инаркны жьҭаарамза 31-нӡа. Ацаблыкьшәара жьҭаара 5 инаркны ԥхынҷкәын 25-нӡа. Амџьахь ашьра ҟалоит цәыббра 1 инаркны ԥхынҷкәын 31-нӡа. Абнатә ҳәыҳәшәара ҟалоит цәыббра 1 инаркны хәажәкыра 1-нӡа. Аӡмахәҭа цәыббра 1 инаркны жьҭаара 31-нӡа. Жьашәара азин ыҟоуп жьҭаара 5 инаркны ԥхынҷкәын 1-нӡа. Ақәасаб, абынҳәа, ашьабсҭа рзышәарыцара ҟалоит жьҭаара 1 инаркны ажьырныҳәа 15 рҟынӡа. Амшә цәыббра 15 инаркны ажьырныҳәа 15-нӡа. Абгақәеи, абгалаџқәеи, ақәыџьымқәеи уахгьы-ҽынгьы рышьра азин ыҟоуп. Аҵыӷьа аԥҵара алагамҭа инаркны хәажәкыра 1-нӡа. Аашьышь ашьра ҟалоит цәыббра 15 инаркны аҭыҩра иҭалаанӡа. Абнакәатахқәа зегьы рышьра ҟалоит цәыббра 14 инаркны ԥхынҷкәын 31-нӡа. Зныктәи ашәарыцара аҟынтәи аӡәы абасҟак ишьыр ҟалоит. Ача, 20 цыра иреиҳамкәа. Ацыблыкь, хәба. Хыхь зыӡбахә ҳҳәаз егьырҭ аԥсаатә хкқәа 10 иреиҳаны рышьра ҟалаӡом. Ашәҟәы ҟаԥшь иану аԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыхкқәа зегьы рышьра ҟалаӡом. Иаҳҳәозар, абнацә, аԥыҭҳәа, Кавказтәи абнацгәы, ахәлымҵысқәа, агьадақәа, аҵаркәыкәқәа ҳәа агыгшәыгқәеи ашәа зҳәо аҵарахқәа зегьы. Абнатә ԥстәқәеи аԥсаатәқәеи рыԥсы шҭоу кны аԥсабара рҟәыдхар ҟалаӡом. Иҟалаӡом иҷыдоу ахылаԥшра змоу амилаҭтә ҳәырԥсарақәеи апаркқәеи реиԥш иҟоу аҭыԥқәа рыҟны ашәарыцара. Иҟалаӡом атәым шәарыцагатә шәақь, мамзаргьы еиҿкаарак иатәу алашәарыцара, арратә бџьар ахархәара ҟалаӡом ашәарыцаразы. Иара убас аԥсаатә алашара ақәырҷҷаны рыкра ҟалаӡом. Изакәаным абнатә ԥстәқәеи аԥсаатә ԥшқақәа аҩны рынкылара. Иҟалаӡом ашәарах рыбжьы зхылҵуа амагнитофонқәеи егьырҭ аелектроникатә шьақәгылақәеи рхархәара. Уажәы иаҳгәалаҳаршәап амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭыс хадақәа, иалаҳкааз ааркьаҿны. Жәабран 23 рзы аԥыза-министр Владимир Делба идикылеит Тамбовтәи аделегациа. Уи напхгара азиуан аобласт ахаҭарнакра анапхгаҩы Андреи Каспински, акультуреи аҿартә политикеи ахәаахәҭреи атуризми рхырхарҭақәа рыла аусеицура азҵаарақәа ирылацәажәеит. Аҩашаамза 24 рзы усутә визитла Аԥсны даҭааит Ареспублика Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов. Бадра Гәынбеи Минниханови Аҟәа амшын аԥшаҳәаҿы имҩаԥысуа аусурақәа ргәаҭаразы уахь инеит. Урҭ Урыстәылатәи арегион ахарџь ала аусурақәа рымҩаԥысшьа ҭырҵааит. Еиҭашьақәдыргыло аԥшаҳәамҩа километрак еиҳаны иҟоуп, ареконструкциа нап аркын иҳаҩсыз ашықәс азы. Уи аԥара азоурыжьуеит ареспубликақәа Ҭаҭарсҭан, Башкортостан, иара убас Аҟәатәи аҳаирбаӷәазеи Урыстәылатәи ҳџьынџьуааи. Амшын Еиқәа афымцамч ахархәага абзоурала миллион мааҭк инареиҳаны алашаразы ахәԥса еизгоуп. 10 мш рыла 440 абонент инареиҳаны ахәԥса аларгалеит. Ахархәага аҭагалара рылшоит Аҟәеи Гәдоуҭеи рраионқәа руааԥсыра, аха хара имгакәа егьырҭ араионқәа рҿгьы уи ахархәара алыршахоит, абри атәы аанацҳауеит аенергетика аминистрра. Аҟәа ақалақь аҿы амца зкыз ахатәы ҩны ԥҳәыск далаблит. Аҟабардақәа рымҩаҿы абылра шыҟалаз азы адырра ҟаҵан 23 сааҭи 15 минуҭи рзы. Абылра аҽацәыхьчаратә маҵзура аусзуҩцәа ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ ианаҭааз, аҩны ахәҭак былхьан. Амца андырцәоз ауп аԥҳәыс дшалаблыз анырбазгьы. Драндатәи ашкол аҿы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет ҩ-факультетк рхаҭарнакцәа злахәыз аиԥылара мҩаԥысит аҵарадырра аминистрра ацхыраарала, ахәыҷқәа рзы иахьа иҟоу апрограммақәа, афакультетқәа азанааҭқәа реилыргара хықәкыс иаҭаны. Ауниверситет аҭаларазы иаҭаху амаҭәарқәа ирылацәажәеит, насгьы ахшыҩзышьҭра ду аҭан аҳаракыра ахьамҩа ҳәа хьӡыс измоу аолимпиада. Уи қәҿиарала ихыркәшазар аԥышәарақәа рыда ауниверситет аҭалара алнаршоит. Сынтәа 11-тәи акласс аҵаҩцәа рыдагьы, 10-тәи акласс аҵаҩцәагьы аолимпиада рхы аладырхәыр рылшоит. Амилаҭ аинформациа-аналитикатә система алагалахар алшоит Аԥсны. Уи апроект иалацәажәан аекономикатә политикеи ареформақәеи аинформациатә технологиақәеи рзы Жәлар Реизара аилак аҿы амза 26 рзы. Адепутат Резо Занҭариа адырраҭарак аҳасабала иазгәеиҭеит, жәларбжьаратәи аинформациатә гәыԥ Интерфакс ишрыднагало Аԥсны аофициалтә хыҵхырҭақәа рыла иаԥҵазарц зылшо асистема аконцепциа. Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников зхадараҿы дыҟоу аделегациа усутә ныҟәарыла Аԥсны иаҭааит жәабран 28 рзы. Аинвестпрограммала еиҭашьақәдыргылоз ахыбрақәа гәарҭеит. Уи ашьҭахь аделегациа идикылеит атәыла ахада Бадра Гәынба, аганқәа аекономика ахырхарҭала русеицура азҵаарақәа жәпакы ирылацәажәеит. Ҳәарада, абжьаратәи абизнес маҷ ацхыраара рыҭаразы алготатә кредит ҟаҵара апрограмма ацҵаразы ҳзызхьаԥшша ахырхарҭақәа ыҟоуп. Арҭ апрограммақәа Аԥсны аҵакыраҟны аус руеит, аекономика аҿиараҿы алагала ду ҟарҵоит, абри ахырхарҭала ҳус иацҵатәуп, иҳәеит атәыла ахада. Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара алготатә кредит ҟаҵара апрограмма ҿыц хацыркхоит ҳәа азгәеиҭеит Урыстәыла аекономикатә ҿиара аминистр Максим Решетников. Иара иҳәеит аԥсуа бизнесуаа аусураҿы алҵшәақәа шырбо, иуадаҩу аџьармыкьаҿы аиндаҭларатә ҭагылазаашьақәа раан астратегиатә усеицура ашьақәыргылара ишазыхиоу. Аԥыза-министр Владимир Делбеи Максим Решетникови реиԥылараҿы Аԥсны атуристтә усхк аҿиара азҵаарақәа ирылацәажәеит. Урҭ иреиуоуп аглемпинг отельқәа адгылара рыҭара, Урыстәылатәи ақалақьқәеи Аҟәеи рыбжьара атуристцәа рхыԥхьаӡареи ареисқәеи реизырҳара, аҳаирмҩангаҩцәа ацхыраара рыҭара ҳәа аанацҳауеит Аԥсны аминистрцәа реилазаара апресс-маҵзура. Абри акәын ишәҳардырырц иаҳҭахыз. Абарҭи егьырҭ ажәабжьқәа жәбарц шәылшоит аԥсуа телехәаԥшра асаит хадаҿы, иара убас асоциалтә ҳақәа, Телеграми, Феисбуки, Ютуби рҿы. Ишәаҩшәмыжьлан амҽышала амчыбжь. Абзиараз.